Gusii. Ine nomanyete eke wiki ya ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egatie kia kyokogosoreria CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae gochakira Chinsa inye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti Isano na Ibere inye Ibere Isano na Ibere isato Isano na isato Ibere maigo banyole wetra ase namba ya BC enoti Isano na Ibere eyemo Isano na Ibere isato inye Ibere Isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi Chinsa merungebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti Isano na Ibere inye isato Isano nemo Ibere isato Isano na Ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana Amayia ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunywa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Gusii Urban Blaze. Omugaso ubona turiguchie ko babuna butambe Science niyende oyo science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebemboli yali na koronyaramba chenkorkunga MC Megi make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyere nigukomerana na Petra Mukira asichingeru chabasai mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa nga fake star ya ote wagagu nga jirani asomurobere Gusii Urban Blaze
hashtag ya semitandao yonsi hashtag ya kebemberi nyoro moroberio igani gokora tunainje Petra Mukeira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami naeweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aria gendreta semitandao chingero chija aria korekanire elio kumanyi musao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi. Mwanchu muligerere bageta seni kia Ndizi TV ritukonelia Jumapili chitariki 22 na kianda mutinyo mutangani omwaka w'echiri w'ibere na 22 chingaki na ikirega igase studio nkumanye na raria yagendete gukoreka asense ya Kenya na korwa seliro balia Gusii asenchera yobwenge asibali moto bwatya gwetera semitandao no tolebuna Ndizi TV News Digital abonensemo ya Facebook na bayigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube na ende na bogo tweet @Ndizi TV News. Itukolia rero muraibwense Dr. William Ruto no ara sensema ya Ontima Stadium e county ya Narok asenge ncho ya masabo yo kwiranira nga mbia mono ayontogende ukubwatelia asamangana itu ye Chinsa chikobwatia kurende no bare amo nababwatani korwa sensema ya Kenya kwanza ayoka agenda to mwanchu muligereria kabaime ya Ndizi TV go ikomo elio egeren kumanye make alina koroseire asechingakie chinkwira nande asegekegeke kirebusio. Ni wankoro kwa Sara Nyarangi Ontita kaba manainche weika omoelio tigato ya chake korwa se county ya Kisii abo asaba iboli ao bagendete korwa ebirengereri byabo igoro yo moroberio OCBC asabana ba grade ya gatano na kabere abo bagoche goswa se chiskuru cha junior secondary gochakera litkolia angyo chitalike 30 omutienyi omotangani kolengana nensemo ya bayiboli abo basangire no muri kwituba mangana maya Mildred Momanye nigo banchiranire na gusira omoroberio monya OCBC. Nikoja unga mkono nanya baiguri bande bagotebanga no mobe kuno gotaba tayari serikali egwatu muruguru muya kama ne minister buna ya baire yoro yo sirete ne serikali bagotebeka mukaso kero kokona murai digamanye tenga abantu batumire CPC sebunense America abantu abo nigato gochikutware gesakukereke Kongo nandekerekia nandekereke ngai abantu abange babekirwe amagosonga mbasometi lakini CPC ni gochikurwe kerengo kubatekana no monta obongo boyebo kwenda muri talent yayo so igango tebanga abaibuli bali batari tayari serikali ne ruchibesa no ruchibesa stiri go ikatoya ndro gutwara chi complaint one chi complaint chi na nare okana nga tiga abantu bagende mutwe serikali emente chibesa chinyinge naende buna abaibuli totenge chibesa chita singinjo yenseme kadi ukubora chichabatu kubora chindagira urabana chiyanga kechi machine chigorwe abana elinde baegere nabono gochimotunye nyasao gotuikio by the year 2030 ogocha konyoranga Kenya ya chira nabora nyoro mwana oyegira akorosrone esimu akorosrone TV akorosrone chuma n'ibintu binde gochya so abayibuli bari bago complain iganko basabanga mutiriye mukoso abana babaino bagocha gutware chisemi chiga igabara tokonye muna bari abayibuli titokorengana n'abayibuli baito bari barenge batsomera chisemi chinko abasaye nigo basemiwe kubeko mukya ase chibes chigasi chamaboko
usase chiskuru chobobundi bunencherema yo kubaroseria ebesa ya bwango nebesa bagutumika amabokabo ene ngana yakwanetwe no mo CEO korwa sensoma ya Vera and Beauty abo asaburia basabange abo bagendete ko base chinkana kuganyerera emirimo yechi abisi wesokia na gukora chigasi chamaboko asengencho nigo bakonyore besa ya bwango. A job was a problem. Even securing, even a job for the day was a big problem because you have to wait to be called for the interview, you have to wait to qualify, you have to wait, and it's not, white collar jobs are good, yes, but are they paying? Not necessarily. I would tell the young people out there looking to secure jobs into the white collar job, as you wait, do something. Grab these courses which we call them the hanging fruits, and those hanging fruits which go to any college, not only Vera Beauty, go to a college and do something like nail technology, a simple course of 2 months, and trust me, every day the minimum you can take home is 3,000 per person per day. Do hairdressing, barbering, and go and do something like beadwork. Go and take a course on even tie and dye. Simple course. Chumo CEO Alice Kamande nigaburia serikali nene anse uraibu muraibuense Dr. William Ruto koinyora chiskuru ne college chiri chikorwa emirimo ya maboko usibakurwa maigerio ase emirimo ya maboko ikiagera nkurwa bali bango buna bakenya bande bonsi na guchangia uchumi yense ya Kenya kulingana na Kamande nigo babeire bagutiwa magega ende ababeire gasi enkongu aso kubika emirobiri saine okonyoro bokonyi korwa serikali. A job was a problem. Even securing, even a job for the day was a big problem because you have to wait to be called for the interview, you have to wait to qualify, you have to wait, and it's not, white collar jobs are good, yes, but are they paying? Not necessarily. I would tell the young people out there looking to secure jobs into the white collar job, as you wait, do something. Grab these courses which we call them the hanging fruits, and those hanging fruits which go to any college, not only Vera Beauty, go to a college and do something like nail technology, a simple course of 2 months, and trust me, every day the minimum you can take home is 3,000 per person per day. Do hairdressing, barbering, and go and do something like beadwork. Go and take a course on even tie and dye. Simple courses. Mwaziri buburendi waime Kithure Kindiki wana ni gwara lirio busagani bagendete kororekana anena sensomo ya Turukana West Pokot amo na Baringo kobumo chando uche kwa waserelia magima asaba Kenya. Niwaye koneta ya litkuligora sensomo ya Tiati ya kaunti ya Baringo asata alirete chiskuru ao koranga na kichi aleganetie noburendi na kibole asensemeyo chinga kia bana baigwire chiskuru chimita chinke igo nigo abasagani abo banyartwa bakubwatoka chimbunde elioko moro kia Mwaziri Kindiki unanigo bagendete gwikirani obusagani ase chinsemecho nigatebire bune serikali mbali gocha korara nigo bagocha kubwatera na senjera yobwikirano na kweneke bunango tanga bale ebikole byobusagani ebyase bono byatigira abantu abangene chingoma chintindi na abande gusiria ubugima. Tukuka huku na madharau mingi na kejeli na kimbelembele. Vile wako na silaha, vile hakuna kitu serikali itaweza kufanya. I want to state here without contradiction. The government is declaring banditry an existential threat to the country's future, and we are going to move in and apply every human resource we have, every weapon we have, will get out of the armory. We will go by land, we will go by air, we will follow them to wherever they go, and we are going to smoke them out. Your time is up, and we will not be able to do this in a public gathering again. Tunataka tusimamishe maneno ya mikutano ya hadhara. Serikali pande moja na wananchi wa Kenya pande moja, magaidi wabaki kipande ile ingine.
Kero tutigareta ase Chinsa mecho goikase county ya Isiolo nigo abarai amo nabamenyi korwa ase county yo besokire na kuboria serikali nene gweso yagati na kwaenekia ebirengo byoborendi ngokinigwa bire ase Chinsa mecho yani gagocha maega yabatugi babere goitwa na gotigerwa chingomo gose etugo yabo koibwari tkorigoro egento barorire buna county ya Isiolo nigo borendi bogendete koirana nse amo ne Chinsa mochi chibagekaine county yo bamuborire mwaziri boborendi waime Kithure Kindiki na serikali ya Kenya Kwanza kwaenekia buna oborendi nkobikwa bore boisaine ase Chinsa mecho. Nimesema kila mtu akaa katika boundary yake. Na kwa sababu nilikuwa najua kuna hali itakuja ilete shida. Last year tuliweza kupoteza watu wengi sana, zaidi ya watu 23. Sio uchungaji wanakuja kutafuta. Even if we deploy many officers, security personnel, if there is no political goodwill among the leaders, the elected leaders, maneno ya usalama haitakuwa nzuri. Karoba igoto tigareta sense moyo borendi county ya Embu abonchoreria abari babwate chiduka chokone chi computer amone chi machine ao nigo besokire na kwimurungania obuibi bagokorwa Chinsa chabutuko sense meyo aba onchoreria abo nigo bakwanira nabariki bamangana na koboria serikali ya county ya Embu na serikali ya Kenya Kwanza kwaenekia bunanko kinya bare oborendi ase Chinsa mecho chinga kibagendete kubara sare nene kubwatekana no obuibi bagokorwa Chinsa chabutuko na koiberwa ebinto byabo. Milango ya gari iko wazi, hata bonnet iko wazi, nikaangalia nikaona battery haiko. Kwa boot nikaangalia nikaona spare wheel haiko. Radio imepoa. Security ya Embu iko wapi? Kama mimi naibiwa na niko kwa mahali ambapo watu wanapitia kila wakati, ama hakuna mtu aoni hiyo duka na inaibiwa vitu kama TV zaidi ya 10 na kitu. Proper supervision and proper demands for delivery of service and proper action for criminal activities lazima itekelezwe. Abasubati nigo baboriwe wesokia aneno mutinyo yoiga bwokorwa obokoreri bwabosa gocheso mochando okansa yoroiboro osesavaiko kansa eyogendrete asense ya Kenya ingima igoro ime county ya Embu nigo mogavana bwenseme yosisiri mbarire anyareko baga koboria basubati wesokia elikorengwa genkyo na kumanyekana gusimba bwate no mochando yo eligochaka konyoro bugwenia mapema nigo baiga boriria basubati gosaba nyaruka bake uchakire miaka 10 kogendera banyareko bagopimwa na kwaegwa mariogo mapema chinga kibatara twara omochando yo osavaiko kansa. Tuko na 15.2% breast cancer cases ambao ni 245 over 200 wako na cancer ya matiti. Request that we work closely together so that we can get one of the mobile clinics tuzunguke nayo katika every ward tuweze kupima more women na tuweze pia kupatiana vaccination kwa wale wasichana wadogo. Nara yu asabano mwanchu morigereria korende chikoraga Chinsa 14 ningirane aiga semesa ya mayanku manye asenchira yobwenge nara yagendete gokoreka aseriro baria Gusii na Kenya ingima tugakangambia mono kirage ase bali mogendete gutubwate gwetera senchira ye mitandao mono Facebook nigotoro obuna Ndizi TV News Digital na nsema ya YouTube nigotoro obuna Ndizi TV News na ende na bogo tweet @Ndizi TV News tomerana na ende chikoraga 10 njo kumenya yo amana yanda mange asenchira yobwenge oliona kya kwa enyorire gwetera senchira ye mitandao chibichana maliogi noyo minto John Kibate karobabwaterana na Joshua Auta nje nigonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita.